Ecris hai opachiamos. Odel hastravelamen canapachiasa. Ogala tembi gogiaco. Contar de atumentana ashunen cataro ceacimos. Chiar anglatu marea casa si ca dosar sas răstignimio Iisus Hristos. Ăcbuchica maute janav tumendar. Dileno duho că cherden so penele Ecris sau că pachiaen so ashunden. Ceea ce sembi gogiaco. Pala son ce posarden ando duho camena canacte termenin corcoro. Naclen anda cadikita anda canceste? Camao asta n-a fi sas anda canceste. Deci cadea. Obdineatumeno duho hai cherdeas minuni mașcartumente pentru că cherden so penele Ecris sau pentru că pachiaen so ashunden. Sa cadeau Avram pachea sandodel hai sas socotime ceacio. Deci te geanen călceavele Avramosche si numai colacai pachean. Dar scriptura la mosardeas andaver neamul, că atunci ca na pacheana, o delva penela andalende, că si ceea ce. Hai pendeaz de Avramosche e veselaci. Andă tu-te și te avem binecuvintime sau răneamuri. Cadea că cola ca silen pacheamosi binecuvintime adăctan le Avramosa, o manuș le pacheamascu. Căci cola ca pachean ca jutilen, ca na cheren so penel Ecris, si tale armai. Că si ramome. Din urma aia si orco ni cherel sau răilesa sau răbuchea ca si ramome andorile crisaco. Dar si ceaces, că odel ni penel ca ni casche, că si ceacio an de Cris, numa cova o ceacio si te trael ando pachiamos. Ecris ni beșel po pachiamos, dar cova ca cherel îl buchea so i penel va traela andalende. O Cristos chindeamen anda ermaile criseachi, ciutea pes andotan amaro, andear mai, că si ramome. Din nou armaia si cova ca i târneal pocaști, ca e binecuvântarea le Avramoschi te avel avrenea murenghe andoat Hristos Iisus, hai andoat pachiamos te lasă o duho sau văsas făgăduime. Ecris ni da știl terimole făgăduința. Pralale hai pe ale, că na penau tu menghe cadea hai chiaren, ăc panglimos manușăsco, ăc data zoreardo, conii da știl te mai putreles, niște mai ciul de aici. Dar e făgăduința sa scherdile Avramoschi ai lesche ceavesche. N-ai ramome hai le ceavenghe, saranda butende. Hai ramol, saranda e corcoro, hai che ceavesche, sau si o Cristos. Cadea pe nav că e Cris, că ai vilis pala ștarșăla hai treanda băr, mai palal, ni da știl te putrelo panglimos ca sa zureardo catarodel mai anglal. E Cris ni da știl te rimole făgăduința. Ca moștenirea le las pe scherindosul manghele Cris, ni mai avea andai făgăduința. Dar odel din Azlan le Avramosche andai făgăduința. Atunci, soste si e Cris. O sa ciutinit în pedechilo bezec gică na va avea o ceavo, să vezi că s-a scherdie făgăduință. E Cris s-a zdini pălângerea andălvaz de mijlocitorăsche. O mijlocitorii si mașcarălduirica, dar odel cherdeaz corcoroi făgăduința. Atunci si e Cris contra le făgăduința ca cherdea la odel, n-ai. Te dineasa sper să Cris, ca ai da știlase del viața, odel s-o cotilas tu că s-a înceacio, ca na cheresa s-o penel ca dai Cris. Dar e scriptura penel co bezec pandadea sia, ca ai făgăduința te avel din Nicolenghi ca ai pachean, că o Iisus Hristos si pacheamasco. Anglal, gica te avel o pacheamos, ame seama sunt chiar det ca tale Cris, hai pandade gica si cadilos o pacheamos ca sa te avel. Cadea că e Cris a ciutit în chiar la menharnez, gica te avel o Hristos, hai andamende te penel odel că seam ceea ce andoat pacheamos. Palasoavilos o pacheamos ni mai seam în chiar de harnez. Ando pacheamos seam îl ceavele devlesche hai seam zlobozi. Sea sin ceavele devlesche ando Hristos Iisus andoat pacheamos. Pentru că sea ca senas bolde ando Hristos hura dinele Hristososa. Manai nici evreu, nici greco, manai nici sclavo, nici manus lobodo, nici muș, nici giuvli, că tu mesia senie ca ando Hristos Iisus. Hai ca nasem le Cristososche, atunci se îl ceavele Avramosche,
hai moștenitoarea pe la făgăduința ca din ea în odel.